Para de la chucha. Y andando, weón, ¿dónde está ahí, weón? Corriendo. Estoy jugando. Ya bájate, no, vamos. ¿Cuándo, güey? ¿Cómo está? El culiado que está con los audífonos fuertes. Peleador juego me soy yo, ¿no? No, me caí afuera. De afuera, weón. Me subí. Peleador juego justo, weón. Au. Por favor. A ver, nueve. Arriba. Vamos. Amenaza, no cerré la puerta ahí. Cerré la puerta, weón. ¡Que pega! ¡Que pega, Néstor! ¡Que pega, Néstor! ¡Néstor! ¡Corriendo! ¡Néstor, conejo! ¡Muy rápido! No, mal, güey. Vamos a hacer una mexicana a la antigua, ¿eh? Ah, buenísima, boludo, mira con esto frío para acá. Está ropa. Braco. Tiene un bengalazo a las nubes, ¡Uy! Braco, tu música. Mira, bengala, cobarde. ¿Dónde va? ¿Qué haces? Ya, boludo, ya, pará. ¿Dónde va? Oh, Mario. No, Mario. No, paracaídas. No, tengo un gatito de eso. No, eso, para... Ay, que te ve tan lindo ahí. Mira cómo ves la palanca, boludo. Mira cómo ves la palanca. Oh, esa palanca ese hombre, boludo. ¿Cómo te tiró la mano, güey? ¿Ah? No, no. No, para. Nelson, eso lo andar. Mira cómo te tiró la palanca, güey. ¿Para qué abajo? La cumbia me hizo llorar. Igual tengo paracaídas. ¿Por qué? No, bueno, paracaídas. Yo tengo paracaídas, no, paracaídas primera persona. ¿Ah? ¿Qué me regalas GTA? No te lo digo, ¿cómo? ¡No, Néstor! ¿Qué me regalas ¡Hola! GTA? ¡Maricón de mierda! Me quedé tirado en paracaídas, ¿qué es esa weá?